Ihsa Abüdongba Jisu Khrista sü anyüpiu thali limih yang za ronung liro, abi khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Yudsirüti khütoi hiba amüsa nyümong la Abüdongba mübünung shulüm hiba kuyang zaro pümro. Khütoi kih nyübong mütsa chonü, mahkhang tsangnang müko müro phamüling baba lichonü, ashibülung müro chenge, palu kula dangkhidangnangnü Tsingrangba yuse khüdu nyinung pümro. Khütoi mükyah mütüm baba la aro nyitsarüti Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu nyinung shulüm dangkhidangnangnü yingyaro nührü apüm yang Abüdongba Jisu Khrista nengla amüi salam hirore. Tsingrangba-nü ihsa apüm hiba nyümong müwajünung. Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu ihsanü thali nyichoko hiba shibülung changkanü ronung e, hütsüeko Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla langnünung shulüm throcheh lile. Ahi azengtacho lanü Lipo akhi 15, arüh 13 lanü 16. Genesis chapter 15, verses 13 to 16. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla hiroh-i khinung. Abüdongba-nü abi te yocho, nü chahnü trahchochoti shuba lila shirü kang linung. Arüh hütsüla ayurü thsanung ko kang tsimüya arüh mütsa bichinung. Ta arüh nyüp müseba yucho tsü ihnü khingchinung. Ko arüh hütsüba shuba limih pehjüde arühnü kuthsi adrong khyünung. Nüpusü te kutsüp linung, bachi sünung ko thrarangnung, ko arüh hila shang müyola thali ronung. Tunüo ihnü Amonrü münyi müjing mülümete arüh mütse pehnung. Abüdongba Tsingrangba yu arangcheh yuchirüti abinü alaa müwajüng. Tsingrangba yu khüdu khüi ihsanü Lipo 15 khimüchiko hilanü jekehpü bekhyah khikya kyonü yunü khüdu throcheh lile. Tsingrangba-nü nü thali ronung chong yale. Nü ashula rümchi tsiba tsü, mahkhang nü thrachi Abüdongba pehjüba tsiba tsü, amülung pehjüba tsiba tsü, kukhi pehjüba tsiba tsü, nü akang, nü jangjang lichehnung kyo, nü jangjangnü akang linung kyo, ashuza tsiba tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü nü hütsüba langlanü thali noronung chong yaleko. Ako hiba yunü la jekehpü Tsingrangba yu khüdu ihsanü nyichonung müküpnung dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü yu arangcheh ko aso Lipo tinü thrah lichoba changdanung nyitsarü shutsanü la amükohnung. Hütsüeko nü amünü amüsa rong, ako nünü ihrü nyüba müipi la siking la chodang, ko nü yunü tu yonyüro, hütsü yuje la nyicho nyichehnung, nünü ihrü nyüba müipi te tro rüku langnangba, nü khehla biyocho sürü ching dangkhidangnangre, lede Abüdongba nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham te khüta chotacho, anyingchoba khüta yobacho, hütsü nengdang ihsanü hiba yunü la trodanung shulüm akhudi bekhyah akhikya kyonü changdanyüre. Hiba azengtacho lanü ihsanü khode thing würünang, Abraham-i Tsingrangba yochonyirü yudsi la akhangcheh lüpchola khakhuchehchehba nyitsarü khüdu Ur yangla liyachoba Abüdongba Tsingrangba-nü nguchehcho. Hütsüeko Tsingrangba-nü Abraham te nü Ur yangla hita du thali ihnü nü shümtsurü, nü chahnü trahchobati khyang müwajünung liba lilang shemüsung, Kanan lilang shemüsuwang, ako yuzeng jücho, he ko yochonyi, arüh kushirü apüm pehjüba Abraham-nü, anitpü kula atrotarüti nü konü shemüsu tusü atsingdhingba lümthama mülikonü shemüsu wüchoba ihsanü azengtacho la lede khire ako yuchire. Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham te anyingchotaba khüdu yobaba tsü hita ade ihsanü Bible la khütang tsitsa nguko. Abraham, ihnü aronung nengdang nüte tu lümchung liro hütsü ihnü ngusohnung. Reveal thsanung ihnü ngusohnung, mishanung. Hütsüba nü khüroh-i sünungnang, nü tu suro la li sünungnang hütsü apüm ihnü nü te yonung e. Ako yocho lang anyüh. Khütang tsitsa Bible la yonü lile. Nyümong khüdu mahkhang nyümong khüdu ihsa khüta khüta sünung e. Tu suro mütonge, tu thsange, hi lede nengdang limih yang rochoba mah ihsa apüm bekhyah khüdu akhi kyacha liko sünung e. Ihsa adrongnü asüba hi khütang tare. Lango tsangnang müko müro khüdu ro sü mahnü ang. Lango kingebong khüdu shirü ih hila mükanga mahnü ang. Atsa khüdu karo ihsa nerü, ihsa tarü. Chanyang shomang atsiba kangnü dikehba ade dashila. Khai atsa amütsa rachirünang, nyübong amütsa rachirünang. Hiba nyübong fakeko sü mahnü ang. Lango dikeh amahnü ang ko ihsa apümnü khütang tare. Te tange sü sariri nyümong khüdula. Müsünyenge sariri, sünyenge sariri. Asüba hi tsü limih la Abüdongba Tsingrangba-nü athridenü amüi tsurü khyang yohpüjong lile ako lede nengdang ihsa rocho mah pü ihsanü müdhele. Khütaba ihsanü asünung hitoi taro. Nguchi atsa pehjüba müsünyerü mah-o. Kukhi atsa, nitpürü atsa, nirü atsa, tsuzarü atsa, turü atsa, shangrü müyangrü atsa, müi mütsamrü atsa, adrong lichonü, arüh pehjüba mütsinyerü mah-o, arüh pehjüba müsünyerü mah-o. Mahkhanglang, ihsa mükhümchoe chonü, ninglang yanglih wünung, atsaptsi mülichonü, atsitsa mülichonü, müsünyerü mah-o ihsa. Khütacho sünung hitoi taro. Abüdongba Tsingrangba-nü khüta khüta nyümong khüdu amüi tsurü hi sariri. Ako iyanglang ronung e. Ako yonü lile. Hütsüeko hila asünung ihsanü tanung tusü phamüling mühle. Sünüla sünyenungrü yoe khanglang lede hita du linyere. Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham te hita yo lile. Ihnü nü alongde müsüsohnung. Nü theza bekhyah, nü taseze bekhyah müsüsohnung. Mahkhanglang nü khütang shizi. Thelarünü mii thanyinung tsü, tsuzarünü mii thanyinung tsü, shangrü müyangrü aro lirünü mii thanyinung tsü, alongdi müli shizi sü ihnü nü müyohpünung e hita yo lile. Akang yang yuse adiuba tsü hütsü. Nye khüdu akang liba tsü shirü, shitarü liba hisü. Atsa lanü mii amütsa kangpeh. Khode du sünungnü ang ko nü mürüpehba. Alongde süba hisü aya. Adela müsükyang ko khüli khütacho hita alongde süchorü ko titpang lümrü. Ta hila Abraham te yoba tsü ihnü nü bekhyah bechola. Nü tsinung e, ako yo lile bekhyah bechola. Nünü tusü iyocho nyikhangla, sünung tütrü türing, ihnü nü bekhyah bechola, nü tsinung. Hütsüeko, tusü phamüling mütsako, asünung nengdang mülümbanüba, iyocho du nyi, ihnü tu langla tsengro, khüde wangro, hütsü du yocho nyi, tsengnü, lingnü, ako, Tsingrangba yula, khütang tsitsa Abraham, anyüh chodachoba, ihsanü, ngure. Hütsüeko, amüi, san atsati, ihsa akang la Abüdongba Jisu Khrista-nü tu khüta lisohnyüro hütsü Abüdongba müsi, tange idang khidangnang hita lile, atsa amütsa thelarünü mii thanyinung tsü thichi wüliro liko rüchi i tapehjü, shirü sü adela müsuro beko, rütho apüm kong beko, tusü mah khüdu norü hi, ako pehjüla pehjünü, tsaba sü tadikehsoh ta alongde atsa chah i longyüp nü nguchi nguchiko. Khode bekhyah chirünang hütsütade nü tsing ha. Ako ihnü i arang dangkhidangnang hütsü du lile. Amüi san atsati. Adesü Abraham te hita yo lile. Nü khode sohnang, nü mülümbanü ko ihnü nü süsohnung, tsuzarü nengdang, thelarü nengdang, tusü lümbanü mütsasohnung e, ako yo lile. Nü sünung nengdang, lümbanü, ih sükhanglang, tsuzarü, thelarü sünü kangnung, khüta thsanung ko lümbanüba kukhila, adrong lile. Ihsa khanglang turoh-i khüta thsanung phamülingba adrong lile ta Abraham te nü süngesü nü shümtsurü tsuzarü nengdang nü lümtanü müthsasohnung. Phamüling apüm ihnü hinung e ako khütang tsitsa yo lile. Tunüo aronung future tsü Abüdongba khehla zerü thsachonü Abüdongba Tsingrangba-nü hiri apüm tsü nguchinung ko nü sünung nengdang tütrü talümtanü ta yocho du nying iyuzeng du biching. Ako khütang tsitsa Bible la yocho ihsanü bekhyah apüm la changta rore. Abraham te Abüdongba-nü adesü hita yo lile. Nü sünung nengdang lümtanü tathsa nü tsurü shümtsurü nengdang tu talümthing ihnü arüh khakümnung. Nyümong khüdu arüh shubarü yangbibarü khehla ayurü kang linung ta ihnü nüte nyingchoba lilang tsü arüh thali noronung ako yonü lile. Hi Tsingrangbarü anyemüyang thsayahiya nguchi. Mosa bekhyah la aronung la tikehnung liba sü Abraham te nü shümtsurüti shubarü yurü kangnung ko. Ako arüh anyüh li khingchinü arüh pohki linung e. Ako yonü lile. Aronung müngucheh tu tikehnung nü ihnü hütsü apüm nüte adenü yonung. Alang wünü Mosa-nü nüchehnung liba Israelrüti tu khüta tikehnung hütsüsü Abraham te Ur yangla linü choda müsurüba yocho nying ihnü nü shümtsurü tsuzarü khyang jünung liba lilang tsü nü shemüsuwang nünü yocho nyikhangla aronung shang apüm la ihnü nü tronung ihnü nü rükunung ako ihnü nü langnünung. Nü du mah tanye nü shümtsurü mükhola zerü apüm ihnü arüh khyang lang visa khüdi külüpjünung e ko Bible la khütang tsitsa yo lile. Ihnü arüh mülichijünung yocho münyirü ihnü yapünung e tsingyunung e ko arüh amürarü lilanü ihnü khümchonung e. Ako Abraham shümtsurüti nengdang tu nguchinung liro hiri apüm tselenü Abraham te chodachoba ihsanü azengtachola khütang tsitsa ngure. Hiba bekhyah thali ronungba bekhyah chibeko ihsa nengdang shubi shuza alongdi müli tsibi tsizaba lichoba nü khüde liro nü tu nguchiro tu thsaro apüm tsü adikehlanü Abüdongba-nü Abraham te yocho roh-i abi tsurü shümtsurü hita nyümong khüdu shubi shuza tsinung ko tsibi tsizanung ko yocho münyinung ko tanye ihnü arüh nü li ronung e ko yoba tsü nü khüiba müdümla liro amüi san atsati ade nü thali ronung bekhyah chibeko tu suro laling tu mütong ako tu thsarü phamüling rong hiri apüm tsü pehjüba nü Abüdongba Jisu Khrista yang thali ronungba bekhyah chitsatsa chibeko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü ronung nyümong mükhu nü mürü yingyale. Abüdongba Jisu Khrista sünü nü thricho, sünü nü langnücho, sünü nü müwajücho, abi nüchoko nü müling ashula thachirüm chirü chinge. Abraham te nyingchocho roh-i ade hiba bekhyah la nü Abüdongba Tsingrangba yang ronungba bekhyah chibeko. Ako Tsingrangba yu tsünü ihsa te khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Tsingrangba yang nü akang ahiba tsü asusu hikonü thali rong ako abinü nü külüpchijünung, abinü nü mülichijünung, nü akang asi kangnü külüpchijüba Abüdongba-nü nü müwajünung. Tunüo Job thüre müya arüh keh ko takula khode ihsanü khidhingnungnang arüh tsü shinge, atong tsü shinge, kinü hütsü anu chisohnung ako yo lile. Arüh tsü shinge, atong tsü shinge, kinü hütsü anu thali chilisohnung e ako Job thüre müya arüh keh ko takula khütang tsitsa alongdi arangcheh lichoba. Khode hila kih ko yoro hütsü amnü amüsa. Hiba amnü amüsa tsünü nü akang nührü kukhi singdongba tsü kyatsuko arorühnü amüko ngusohba alongdi müli shita shiko alang müli lingesü, thalinü chisohnunge, kitsütinü, atüza amü amüsa tsünü, nü akang nührü kukhi, nührü mülung tsü thali kanglisohnunge, anu thali chilisohnunge, hütsüeko, hiba anu thali chilisohnung shulüm, hiba akang kinadong yang thali rong. Ako Tsingrangba yunü, ihsa te khütang tsitsa yo lile. Khütaba asi mükang chinyero. Khütaba asusu ahiba akang la tu tsü, tsumücha, yongmücha, arorüh pohki, amünyi pohki, hita du ayurü tsü lingerorü, amüi shangrü atsati. Abüdongba Jisu Khrista yang chikyangko. Abüdongba yang ronungba, bekhyah chibeko. Aparü apüm parü hitoi müküp. Palunü, müküpnü, yangchide, ijala asusu du, hita liba tsü Abüdongba-nü, mükhenyere. Abüdongba yang thali rong, ko Tsingrangba yu tsünü, ihsa apüm te yo lile. Nengsekhi yareba tharo arüh müyala, khütang tsitsa khode ihsanü khinungnang. Hila, Tsingrangba yangdi ko amichahba amüsaba ku khyang akünyang hiro jüba yongkhi khüdu lile, ako yonü lile. Tsingrangba yangdi ko amichahba amüsaba ku khyang akünyang hiro jüba yongkhi khüdu lile. Hiba yongkhi amü amüsa yang sürü roro longyüpnü khothamnü yongnunge ako arüh künyang lede nengdang amüwanung la yoba jünunge ko yonü lile. Hiba yongkhi yang mürochehrü tsüla akosha tirako. Abüdongba Jisu Khrista amü amüsa yangchi rong, abi te aronü shangrü thsang. Abi te aro künyang longphi hiba amüwanung la libanung, Tsingrangba yu tsünü ihsa apüm te thsachire. Ihsanü lede khiyaba, Luk 15, arüh mükyala tsü khode ihsanü thingrünang hila, Tsingrangba yunü khütang tsitsa, acho tsü abinü, shemüsu au yang thalicho, ako yo lile, achabeba tsurü. Abinü shemüsu au yang thaliwücho. Abüdongba Tsingrangba pehjüba, au pehjüba, bekhyah nyali tsichirüm chirachicho. Lüpcho amütsa nguchi nguchinü rachicho. Khütoi khütoi mütsa mükang rachinge. Aunü la nyümong mükhu ronung nü mürü yingyacho. Nyümong mükhu nü tu nguchi rachiro. Nü khüde lirünü ang, tu thsayarünü ang ko. Abüdongba Tsingrangba-nü la nü tsü thingdu thingyarü. Abüdongba Tsingrangba-nü la nü akang mülichijünung shulüm khode rorünang ihnü hita du khyüchonunge ko yingyarü. Khode achabeba tsurü au yangchinü ih hita du mülinung shaka khyang jüba tsang hi notapsi hi tsunü hita mülinung ih uwa yang wünunge ako uwa te nü kulirü yola sü apohkiba khichinü ih khyüchongba yonung ko khode hiba achabeba tsurü tsünü au yangchiwücho. Aunü künyangsenü abi khyüchoba. Hila kula atrodarüti te ai jingkhi atsa hirong. Abi jingkhi ahiba hi apa mülijang. Abi shu jingthrisü mülijang. Hütsü bekhyah arüh nünü thsaba khüdu tsü kula kulirüti khyang la jingthri jingkhüm shu hi mükhyüsohchoe ko. Atüzü thali roba hiba tsuzarü tsü ayurü khüdu mahkhang lang kulirü khüdu roh-i mükhyücho. Tange kula abüdongrü khüdu thali kangsohnü shu atsauba jingthri atsauba hiro khyüsoh. Imüshi hiro sesong abi khyang, jingkhi asi apüm abi khyang khümsong ahiba tsü khobejang. Nü akang tu surola thrachi rümchi rachicho. Nü akang mütsa mükang liba, yocho münyi liba, yongkha yong, biri mükhütsutsu, nü ta nü hing, fo müle mütsa, bekhyah apüm la, aparü münyedong thsa liba, hütsüba suro roh-i mülisohnung, hütsüri jingkhi amütsati apüm khobejang, ako asi kangnü mülijang. Tsuba yongba atsa, tüp. Shaka khyang tüpba, notapsi tsu yaba, shaka kang yaba, alongdi müli parü yurü thsaba, amünyi yurü thsaba, hütsülanü thali rongre. Shaka tsang tsunü, notapsi amükhyu, Shaka khyang chongjachoba, hütsü tsunü, yongnü, hita tu püm, mükhi müchosoh, linungba nengdang, Abüdongba-nü nü müthri, hütsüeko nü thalirong. Abüdongba Jisu Khrista yang thalirong. Aderong, aderong, Jisu yuva nünü tside aderong. Amünyi la tu likhang, tati khang tu müngunung. Nü kihchicho münunung, aderong. Amünyi la, asusu, hita tu mülinung. Abüdongba Jisu Khrista yang thalirong, abinü nü yingyale. Achabeba tsurünü khode au yangchinü wücho. Shase, ringse, tase, thithise. Uwanü ih yapanung amünang, ih mükhyücho amünangba wüba sala. Künyangsenü aunü khyüchocho, hümricho, khyaricho, jingkhi ahiba apüm müli pehjücho. Ahiba akang apüm müli pehjüba, tsuba yongba amükhyu, tsuyaba apüm. Kanglungrü atsauba müpsehko, tsüdi arangcheh khyünung ihsa rong. Tsüdi amülachehcho, nü Tsingrangba yangchiroba tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü, tsüdi nü nengdang, chehcho khyüjünyerere. Abüdongba Tsingrangba yang nü rokhang la, ko nünü abi te dusü shangrü thsakhang la, nü jingkhi, ahi athre apüm abinü mülijünung, ko ninglangrü jingkhi mülijünung. Abüdongba Tsingrangba-nü, ihsa apüm hütsüta lasih thsamüla abi yang rosohnyere. Amüi asingurü tsüdi, sanyarü tsüdi, Tsingrangba dikehrü tsüdi, government nguchila yarü tsüdi, limih dikehrüti, hiba bekhyah hi, Abüdongba yang ronungba bekhyah. Akhabulü münu benung, nyüzüdu benung, hiba bekhyah Abüdongba yang thalirong. Abüdongba khyang nü akang apüm shanü, jobeng. Abüdongba Jisu Khrista khyang, nü phamüling apüm biyojang, nü phamüling apüm Abüdongba te yong, abinü hiba ahiba jingkhi apüm mülijünung e ako asi kangnü, Abüdongba Tsingrangba-nü nü külüpchehjünungba, Abüdongba yang thalirong. Au yang thalirong. Khode, Abüdongba Jisu Khrista yang nü thalironungnang, amüwanung apümnü nü künyangse khyüchonung, kutsüp libanü nü khyüchonung. Akang tsü ying dekhing mütsangnang konü, phamüling mütsaba, shulu tsü, athingnung tsü, hütsünü nü thali khyüchonung. Akang jobanü nü khyüchonung. Abüdongba Tsingrangba yang thalirong, akünyang la, Abüdongba-nü nü yingyale. Abüdongba-nü, sürünü lasih thsamüla abi yangchiro, arüh münyi mülümchehre, Abüdongba Jisu Khrista jingte, azikyah kang nü thalironung, lümchung amülachung lile ko Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yore. Tütü türing, ihnü thsameko, ihnü nguchimeko, ih uwanü yapanung thsaang, ih khyang akhingchijünung thsaang, ih nü kulirü yola sü apohkiba kang khyüchong ko, ata aringchonü, khütütü, Abüdongba Jisu Khrista amünyi müro, khütütü, phamüling amünyi hidu hiko, müyochehko lirü, shangrü tsüdi, jünirü tsüdi. Khrista yang rong, abinü künyangnü nü khyüchonung, hümrinung, khyürinung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü thalironung du tsü yingyarere. Nü tula nü müling hitoi amüinung ke thsachi rümchi. Sünüsü mükhi müchoba yongkha kula du mükhyang püm. Fo müle mütsanü nüta nü khingnü aparü apümnü mükhi mücho. Nü mo nü thsanü chingnü, müle mütsanü chingnü, füshi füranü chingnü. Nyümong mükhu, nü nengdang chikhanglang khütütüsü. Nü neng mii müdangchinung thsa, khütütüsü, nü amünyi mii müronung thsa, parünü thsacha chebeba liba tsü, Abüdongba Jisu Khrista-nü la nü yingyale ko, Abüdongba yang thalirong, Abüdongba shirünungba tütrü, Abüdongba te shangrü thsanungba tütrü, abinü shangrü atsauba, abinü nü lede thingyale, nü nguchi apüm asikang mülijünung, nü tunüsü thaliro khangla, Abüdongba Tsingrangba-nü la, künyangsenü khyüchonung, Tsingrangba yula, khütang tsitsa yore. Yukharü thüre thürola, khode ihsanü, Tsingrangba yu tsü khithing wünungnang, Samson yukheh ihsanü khütang tsitsa hila müdhe lile. Tsingrangbarü arang yu, hila se, sede sede yo, ihnü nü khyang azi khüdu, hiba kuala yojüre ko südesü tayo ako arang yu khüdu yocho, ta nyümong khüdu Samson-nü amüyangpü Delila te hiba arang yu tsü yode. Abüdongba Tsingrangba-nü abi chahnü tsibecho. Filistinrü khehla, arorüh khehla abi züdu becho. Akola anütsi hechehbecho, kuwa apüm hebechoba, arorüh jingte jingkherü apüm rüba yobaba. Atsiba hapta, atsiba bekhyah dashi, khode Samson ronang ring tonü tsiba. Chanyesü Samson ro lele ko to tsiba sü. Khode abinü Abüdongba Tsingrangba arang yusü mishacho. Khode abinü amünyi shitacho. Hütsütapde Abüdongba-nü abi tenü pehjüba tsibecho. Ako amünyi khehla, arorüh khehla abi züdu becho. Hütsü nyümong la arorühnü, Samson süla anütsi mükehba, aya, thami, kümütio khürünü la style nü hebeko ang Samson, aya, ai, jingkherü apüm rüba, aya. Arorühnü münyejü müsurübai. Khode arorüh khehla nü akang züdu müsurünang. Khode amünyi khehla nü akang züdu müsurünang. Münyejü müsunung. Nüsü nüsü mükhi mücho. Khode amünyi khehla nü züdu müsurünang. Limih nü münyejünung. Apümnü nü mütsa mükang liba sü münyejü müsunung ere. Aya, Samson süla tha hebeba. Hi mah do. Ihsa Filistinrü khingchiba sü chanye la thingyang ha. Hütsüeko ade dashi nü amünyi yurü thsaba tsü, amünyi künyangsohyaba lanü nü zang. Amünyi khyang ashachang, amünyi te mah ko yong, ako Abüdongba Jisu Khrista yang nü thali rongre. Nü thali rong, shangrü tsadi. Nü lang amütsaba, amünyi nguchi zübejüba nü thali Abüdongba yang rong. Abüdongba-nü nü yingyale, abinü nü müyüpünung, mükhingchinung, tange nü khümchonungba, amüwajünungba, kutsapjünungba, kyangjünungba, nü külüpchijünungba, nü jingkhi asi mülijünungba, Abüdongba-nü nü yingyalere. Khode, yukharü 16 arüh 22 tsü ihsanü khidhingnungnang hila. Ta akuwa thali chinung dikehcho, ako yo lile. Ta akuwa Samson kuwa thali chilinung dikehcho. Akuwa amünyinü hebejüba, Filistinrünü hebejüba sü. Thalinü chilinung dikehcho ere. Nü amünyi yola rüchinge, nü amünyi yurü thsange, Abüdongba-nü la nü khyang hiba tase asi tsü thali jülinung shulüm, akuwa tsü chilichoe, ako arüh 22 la yonü lile. Hiba akuwa chiliba khanglang, Abüdongba-rü nguchi arangcheh nguchi dikehnung, amünyi asha khesohnung shulüm. Ihsa amünyirü khüdu thsange, ihsa tase müzenü jinglinge, ayocho münyinü jinglinge, Abüdongba Jisu Khrista-nü la ihsa mübejürere. Ihsa te lede lirere. Kuwa riri hebejüba, arorüh khehla züduba khingchi müsude, Abüdongba-nü la rangnü, abinü thriba akang khüdu thsachonü, akuwa tsü thali chinung dikehcho. Tsingrangba-nü tase asi jünungba tsü, nü tsü thali thsatarübaire, thali rongre, ako abinü nü khyang hiba akang asi tsü thali jünung ere. Khode ihsanü, yukharü akhi 16 arüh 28 lanü dikeh khirünang, Tsingrangba yu tsünü Samson dangkhidangnang hita yo lile. Hütsüde Samson-nü dangkhidangnangcho. Akohba Abüdongba, yanglilüm ih lümcheh. Tsingrangba, Filistinrünü ihnü hebejüchongang, rüyangnung yanglilüm khüdubi ih tase thali jang. Ako yo lile. Yanglilüm ih tase khüdubi thali jang. Ako ihnü hiri Filistinrünü tu mütsa nguchicho hütsü ihnü rüyangnung e. Ako yode, Abüdongba Tsingrangba yanglilüm Tsingrang thsachonü, yocho münyi abinü arang lümlong mishaba linge, ya nüsü nü nguchingang eko, müyangta, nüsü hütsü du mah ko müyo. Tange hepü akuwa chilisohcho kyonü, Abüdongba Tsingrangba-nü Samson khyang ahiba tase tsü tsücho, abi arorühnü akheh anyüding, jing anyüding rako, ku alongla mütsa münyo, yangthsarüti, ako sabaiti, ako abi münyejürü, hitoi shibülung, aya, chünye la Samson hai, hoching baba, nüte mükehba, kuwa hebeba, ako münyejo yaba sü, abi hütsüba, hoching baba, tsü Abüdongba-nü khode, tase thali jücho, hütsütade abinü ku apüm thi shachi jücho, ako abi yola hütsü nyümong nyitsarü adrong süchoba Bible la khütang tsitsa yo lile. Thali roba la amüwanung, ih khyang hiba tase tsü thali jüng, ako Samson-nü jingcho, ako Abüdongba Tsingrangba-nü heko amünyirü khüdu, münyi shitaba alongdi müliba, arorüh khehla nü liba tsü Abüdongba-nü müko thingre. Hütsüeko thali jüng ko nü tunüsü lasih thsamüla ko, au Tsingrang yangchi khanglang, amüi shangrüti, Abüdongba-nü nü khyang ahiba tase, atüzü, Abüdongba zii lümlongba tsü nü khyang jünung, ako amünyi apüm lanü za, Abüdongba Jisu Khrista-nü nüte shangrü thsanung. Nü amünyi la hita du, kakyako adela, nü thali rong. Hita shi amünyi shita du shita, hita du amünyi arüba la nü thali, adela chürong. Abüdongba yang thali rong, Abüdongba Jisu Khrista jingte, azikyah kangrong, abinü nü müwajünung. Achangka tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham te nyingchocho kyo, ihnü nü alongte mühitsinung, münotsinung, ihnü nü shita mütsarüsü, mükhi müchosü müyoba jünung. Nü bekhyah bechola ihnü nü notsinung, nü dunüsü yocho nyi khanglang. Ihnü nü süngesü, nü tsurü shümtsurü ihnü thinye jünung, nü sünung nengdang lümbanü tatsü. Abüdongba Jisu Khrista yocho dusü nyikhang, Abraham te nyingchocho kyonü, atünung aringnung dusü mühle, ih sünung mah-o, ih khütanung ko lümbanü tali, sünung ringto yacho tenü la, Abüdongba yang thali rong, Abüdongba Jisu Khrista te shangrü thsang, Abüdongba te shangrü thsaba la kutsap lile, Abüdongba te müdhetaba la akyangba zehle, Abüdongba te ako ngunü aro tseba la amüwanung lile, ako ninglang yanglichi nü nünung. Abraham te nyingchocho kyonü, Israelrüti chünye dashi Tsingrangba-nü khümki khümcho yoba jücho ihsanü yukheh la lede yuchire. Chünyang shomang hiba bekhyah Israelrüti ko Gaza, amünyi liba arorüh shubarü te khütang arüh ihsa la atsa arüh kinyebung mütsa ko ringtrata phamüling lide, khaulang arüh la khütang mongchi lirüba tanye hila. Atsiba bekhyah newspaper khürü la müdhechoba nünüsü khibaba linung ako ihnüsü hita ngu lile. Hila arüh rorühnü paper la hita chürocho lile. Israelrüti Tsingrangnü ihrünü müdhechaba rocket hi tsü nü müla pehjüre ako thra lile. Israelrüti Tsingrang, Jehova Tsingrangnü arorühnü Israelrü nyüm arüh li thsayang jünung shulüm rocket, bomber müdhechaba tsü arüh kihko müdhecharü khüli arüh ade se müwajongre. Ningmüm lanü arüh Tsingrangnü nü müla jüre ako paper la thrachoba nünüsü khibaba linung. Hütsüba Israelrüti Tsingrang, Abraham Tsingrangnü nü amütsaba langla liba tsü nü mülanü abi yang rokhang la tsürü phamüling apüm lanü nü khümcho yoba jünung ako nü akang künyangnü longphinü Abüdongba Jisu Khrista-nü bekhyah bechola akyangchiba khanglang au Tsingrang yang notsinung nü thingkeh lümchung chung yalenung Abüdongba yang rong abi te shangrü thsang ako müchangkaba akang khyang. Ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng dangkhidangnangre. O amichahba ihrü khümje jübong Jisu, ihrü tunü nü müyangchirüba mahla nünü la lede ihrü torü thsachonü nü ningla ihrü apüm ade nyingchore nü yang ronung ako nü te shangrü thsanung ako müchangkaba akang kutsap müchangkaba yanglih jingchonung amüiba uwa ihrü nü yang rore nünü ihrü khechong. Hiba yu arangcheh nyichoba ihrü za shozide Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zelingba nü khehla piyocho dangkhidangnangre nü lümcho roh-i du thsang. Amen.